Kuti madotolo amvetsetse bwinobwino zimene zikuchitika mthupi lanu, tikuyenera kuyeza zinthu zingapo kuti tidziwe mtundu wa khansa imene muli nayo. Mmene mwamvera, pali mitundu yambiri yosiyanasiyana ya khansa, ndipo khansa iliyonse imalandira thandizo la chipatala losiyana. Nkofunika kwambiri kuyeza zinthu zimenezi kuti tidziwe mtundu weniweni wa khansa imene muli nayo, kuti madotolo adziwe thandizo la chipatala limene angagwiritse ntchito. Zina za ziyeso zimagwiritsidwanso ntchito poyang'ana ngati khansa ilipo nthawi ya thandizo la chipatala kapena mukamaliza thandizo la chipatala, kuti tionetsetse kuti mukhalabe amphamvu ndi thanzi. Panopa ndifuna tikambirane makamaka za zina zimene zizofunikira ulendo uliwonse umene inuyo mwabwera ku chipatala. Kwa munthu wodwala khansa, choyambirira tisanapange chilichonse tikuyenera kumuyeza magazi, ndipo magazi amene timayeza ndi aja amatchula nthawi zina kuti full blood count, kuti tione kuchuluka kwa magazi komanso asilikali am'magazi a mthupi la patient kapena odwala wathu. Mankhwala a kansa amatha kuchepetsa kuchuluka kwa magazi anu, kotero madotolo amayenera kuona kuti thupi lanu likubwerera mchimake ulendo uliwonse umene mwalandira mankhwala. Ngati magazi ali ochepa, nthawi zina timatha kuonjezerani magazi ndi kudikira sabata imodzi kuti tidzaonenso tisanakupatseni mankhwala a kansa. M'magazimu timayang'anamonso magwiridwe ntchito a impsyo, kidney function test, mmene ziwalo zikugwirira ntchito. Mankhwala a kansa amagayidwa pyolera mu chiwindi kapenanso impsyo, ndiye nthawi ndi nthawi tikuyenera kuonetsetsa kuti ziwalo zimenezi zikugwira ntchito bwino lomwe. Njira ina imene ndikufuna tikambirane ndi njira ija yoyesa kanofu, amati ya biopsy. Munamvapo nthawi zina pamatha kufunikira kutenga kanofu, makamaka ngati chotupa chili choonekera ndithu pa khungu. Adokotala amafuna akatenge kanofu akayese. Sikuti amangofikira kutenga kanofu kaja kapena kungocheka, ayi, amatha kupereka nthawi zina mankhwala opangitsa dzanzi malo kuzungulira malo amene pali kachotupa kaja, lignocaine. Akapanga mankhwala amenewa, amapanga ka operation kakang'ono kamene amachotsako kanofu. Kanofu kameneka kamakanyikidwa m'mankhwala, ndipo azotumbatumba, ma pathologists, amayenera kuti akakaunike pa makina owunikira kuti adziwe chapangitsa chotupa chimenechi ndi chani. Mwina nkutheka ndi kansa imene yapangitsa, ndipo azotumbatumba, ma pathologists, amayenera kuti akakaunike pa makina owunikira kuti adziwe chapangitsa chotupa chimenechi ndi chani. Mwina nkutheka ndi kansa imene yapangitsa, ndi amatha kukaunika operation imeneyi ya biopsy itachitika. Chotero adokotala azotumbatumba a cancer, a pathologist otha kuunika, akaunika ndi kutsimikiza, zotsatira zimatenga pafupifupi sabata imodzi. Ikamatha sabata imodzi, zotsatira zimakhala zitabwera kwa adokotala anu amene anakuthandizani. Zimenezi mukakhala nazo, kuyezedwa magazi komanso biopsy, ma results amenewa, ndi mutha kuyambano kulandira thandizo. Simungalandire thandizo la mankhwala ngati adokotala sanayeze zinthu zimenezi. Njira ina imene imafunika kwa odwala khansa imatchedwa bone marrow biopsy. Khansa ina itha kupezeka mkati mwa mafupa, ndiye madotolo amayenera kutenga kanyama ka mkati mwa mafupa kuti adziwe mtundu wa khansa imene muli nayo ndi mmene angaperekere bwino thandizo la chipatala. Bone marrow imapezeka mkati mwa mafupa anu ndipo ndi makina amene amapanga magazi. Mukaphwanya pawiri fupa la nyama, mwachitsanzo fupa la nkhuku, ndikuona mkati mofi. Kuyesa khansa mu bone marrow kumachitikira ku chipatala. Odwalayo amagona chafufumimba kapena cham'mbali ndipo singano amabayidwa mkati mwa fupa la m'musi mwa nsana kuti adotolo atenge zoyesa kuchokera mu bone marrow. Pochita bone marrow biopsy, mankhwala ochititsa zanzi amaperekedwa kuti achepetse ululu, koma odwala nthawi zambiri amanena kuti pamatha kukhalabe ululu kapena kumva kulemera pamene izi zikuchitika. Ana ndi anthu ena ovutikirapo amapatsidwa mankhwala kuti agone pamene izi zikuchitika. Pomaliza, ndikufuna ndifotokoze za lumbar puncture kapena kuti spinal tap. Makhansa ena amatha kukhala mu ubongo wathu. Ndi makhansa ena, madotolo amayenera kuyesa madzi a mubongo kuti aone ngati muli khansa m'menemo, chifukwa zikatero ndiye kuti adotolo adzayenera kukupatsani thandizo la chemotherapy lambiri ndiponso losiyana. Madotolo amapanga njira yotchedwa lumbar puncture kapena kuti spinal tap. Mu njira imeneyi, odwala amagona cham'mbali ku chipatala ndipo adotolo amayika kasingano kakang'ono pakati pa nsana kapena mafupa a nsana kuti atenge madzi a mubongo. Ndikofunikira kudzipinda ngati mpira ndi kukhala osasuntha pamene njira iyi ikupangidwa. Iyi ndi njira yofulumira kwambiri ndipo itha kukhala yowawa pamene singano akulowa, koma ululu umenewu umatha mwansanga kwambiri. Kuma khansa ena, monga khansa ya m'magazi ndi khansa ya mwanabere, adotolo amayenera kuyika mankhwala mu madzi a mubongo kuti aphe khansa imene ili m'menemo kapena kuteteza khansa kuti isapitemo. Pamene mankhwala a khansa aperekedwa kudzera mu drip yoyika pa dzanja, amangoyenda m'magazi, ndiye mpovuta kuti mankhwalawo afike mu bongo. Ichi nchifukwa chake tiyenera kuyika mankhwala a khansa mu madzi a mubongo kudzera mu lumbar puncture. Tsopano tikamba za kuyesa zina zimene odwala khansa amakonda kupangidwa, radiographic diagnostics, ndi zimene timanena kuti kuyesa mojambula ndi cholinga chopeza khansa. Makhansa ena amapanga zotupa za mibulu zomwe mungazione kapena kuzigwira. Pachifukwa chimenechi zimakhala kuti zotupa zili mkatikati mwanu, ndiye madokotala amatha kukufunsani kuti mukajambulise ndi cholinga choti apeze zotupa zamkatikati zomwe sangathe kuzigwira. Ndiye zoyesa zimenezi zimatha kukhala ngati X-ray, amatha kupanga ultrasound scanning, amatha kupanga CT scan, amatha kupanga MRI komanso PET scan, zomwe ndifotokoze bwinobwino kuti zimachitika ndi chani. Ndiye ndiyamba ndi kukamba za X-ray. Makina a X-ray ali ngati makina ojambulira mmene timajambulira zithunzi zija pa kamera, koma makina a X-ray amagwiritsa ntchito mphamvu zosaoneka m'malo mwa kuwala mmene timaona amajambula zithunzi zija. Pamene makina akayasidwa, mphamvu za X-ray zimadusa kudzera kumbali imene ya thupi imene adokotala afuna akayese. X-ray simawawa, simungayimve. Ndiye chithunzi cha X-ray chikapangidwa chimakhala pa pepala lomwe mumapasidwa ku X-ray. Ndiye mukapasidwa chithunzi chija mumabwera nacho kwa adokotala. Adokotala akachitenga amachika pa chimashini, box imene amachigwiritsa ntchito kuti aone chithunzi chija. Ndiye akachiyika amayasa box chija chimawala, chikawala amaona chithunzi chija kuti vuto ndi chani. Ultrasound scanning ndi kuyesa kumene kumachitika kugwiritsa ntchito mphamvu ya mawu. Akamapanga ultrasound scanning amagwiritsa ntchito mphamvu ya mawu yomwe chojambula ichi chikamachoka pathupi panu chimapanga mawu pa kumakina a kompyuta. Ndiye mukapita ku ultrasound scanning choyambirira amakupakani mafuta pa mimba apa omwe amathandizira machine aja kuti aone bwinobwino mkati mwanu. Ndiye amatenga makina ultrasound scanning aja, amakanikiza pathupi panupa pang'ono, osati mwamphamvu ayi. Ndiye amayendesa kuona bwinobwino mimba mwanu muja kapena pathupi chiwalo chimene akufuna kuyesacho. Ndiye pamene mphamvu ya mawu ikuchoka pathupi panu paja kapena pa minofu panu paja, imapanga chithunzi mkati mwa thupi lanu. Ndiye izizi zimakondanso kuchitika ngati nthawi zina munapita ndi mzimayi woyembekezera kuchipatala, akafuna kuona mwana kuti ali bwanji mkati muja, amatha mukhoza kuona kuti mwina ngati munaonako mmene amajambula kuti aone mwana uja, image ndi timati ultrasound scanning. Kuyesa kwa ultrasound scanning sikumawawa, chifukwa kwenikweni chimene amapangira ultrasound scanning madokotala ndi kufuna kuyang'ana zotupa zimene zili mkatikati mwa thupi mwanu, zimene sangathe kuziyesa pamene akuyesa ndi manja. Ultrasound so imatha kuyang'ana makamaka ziwalo zimene zili mkatikati mwanu, monga chiwindi, kapamba ndi ziwalo zina zomwe zili m'mimba. Ultrasound scanning amakonda kuyigwiritsa ntchito kwambiri kuti aone ngati mapapo kapena m'mimba mwanu muli madzi amene akubweretsa mavuto. Nthawi zinanso ultrasound imathandiza madotolo kutenga kanyama kachotopa mkatikati mwa mimba mwanu. Panopo ndikamba za CT scan. CT scan ndi makina ojambulira apaderadera amene amagwiritsa ntchito mphamvu za X-ray kutenga zithunzi zoonesa zonse za ziwalo ndi minofu, chotupa ndi misempha ya magazi mkati mwa thupi lanu mooneka bwinobwino. Chithunzi chimenechi chimaonetsa bwino zonse kuposa X-ray ndi ultrasound scanning. Chitha kuthandiza dokotala kudziwa zambiri za mkati mwa thupi lanu. CT scan ndiyosapweteka ndipo simmayimva. Mumagona pa tebulo ndipo kenaka makina ojambulira apadera amakuzungulirani ndi kutenga zithunzi, koma simakukhudzani. Mukuyenera kugona osagwedezeka kuti zithunzi zotengedwa zikhale zooneka bwino. Zili ngati mungamapangira pa kamera paja, mukagwedezeka ndithu chithunzi sichioneka bwinobwino. Mukapita ku CT scan, akakugonekani pa tebulo paja, nthawi zina amatha kukupasani mankhwala oti mumwe, nthawi zina mankhwala awo amatha kuwayika mu msempha. Mankhwala amenewa amathandizira adotolo aja kuti zimene akukajambula zija zioneke bwinobwino. Ndiye musachite mantha mukapita ku CT scan akakupasani mankhwala. Cholinga cha mankhwala ndi chimenechi, kuti akamajambula zikaoneke bwinobwino. Kuyesako kumatenga pafupi mphindi 15 kuti kuthe, chifukwa zithunzi zambiri zooneka bwino zimajambulidwa. Adokotala kenaka azaona zotsatira za pamakina a kompyuta. Kujambula kwa CT scan kumaoneka bwino kwambiri kwa chotupa cha khansacho ndi ziwalo za mkati mwa thupi lanu. Ndiye akajambula amapanga CD yomwe mumapasidwa, nthawi zinaso imwe adokotala amatha kusunga. Pano tikamba za MRI scan. Awa ndi makina apadera amene amagwiritsa ntchito maginito potenga zithunzi zooneka bwino kwambiri za ziwalo ndi minofu, zotupa, misempha ya magazi mkati mwa thupi lanu. Monga ngati CT scan, MRI scan nayonso imaoneka bwino kwambiri kuposa X-ray komanso ultrasound scanning, ndipo chitha kuthandiza adokotala kudziwa zambiri zokhuza mkati mwa thupi lanu. Kuyesedwa kumeneku kumatenga pafupifupi mphindi 30 ndi mphindi 51 kuti kumalizike, chifukwa zithunzizo ndi zooneka bwino kwambiri. Mukapita ku MRI scan muzayenera kugona pa tebulo ndi kukhala osasunda kuti zithunzizo zioneke bwinobwino. Kuzakhala phokoso lomveka ngati kugunda mwamphamvu limene makinawo amapanga, koma palibe chimene chimaza kukhuzani inuyo kapena kukupwetekani, ndiye musachite mantha. Monga ngati CT scan, muthanso kupasidwa mankhwala kuti zithunzizo zioneke bwinobwino. Kenaka amapanganso disk yomwe adokotala amatha kuonanso pa makina a kompyuta kuti aone kuti makina zithunzi zatuluka bwanji. MRI scan imapasa madokotala zithunzi za chotupa cha kansa ndi ziwalo za mkati mwanu zooneka bwino kwambiri. Mwachidule ndikuzafotokoza kuti anthu odwala kansa amadusa zoyesa zapadera kuti madokotala athe kuwasamalira bwino. Athe kuwapasa thandizo la chipatala lapamwamba kwambiri ndi kuwakhazikitsa athanzi.